Nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali ma kĩsio kya Thitanĩ na mawĩthyũlũlũko kũya Mwingi West, kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa silikalĩ ya katĩ ungu wa mũvea wa kĩw'ũ kũsyũkya mũlati wa kĩw'ũ wa Mĩgwani Borehole Water Project kwa kĩmanza kya silingi milioni 29, ĩtina wa kũkwama kwa mbee wa myaka 15. Waumbũlwa nĩ Regina Ndambuki, mwene kĩvĩla wa board ya directors mũveanĩ wa Tanathi, kavindanĩ kala watambũka kũthũima mũlati ũũ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ũneenaa ĩtina wa ũthũima mũradi ũũ, mwene kĩvĩla wa Tanathi, Regina Ndambuki, nũwetie mũradi ũũ ta ũkwĩthwa ũunĩko mũno kwĩ mwene nzĩ, ũthingĩlĩĩla kana serikali ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩkũendeea na ũthũkũma mwene nzĩ w'onthe wa nzĩ ĩĩ ya Kenya kwa wĩananu. Tumeona kuna water tank kubwa sana, iko na 80,000 cubic meters. Hiyo maji ni kama 11 boreholes zikiwa na 10,000 cubic meters. Na tukaona hiyo project imekaa huko for a long time, kwa sababu tuko na fedha, president amepeana fedha hizo project zianze. Tumekutana na contractor na engineers, na engineer wetu wako around, na tukakubaliana the next 3 weeks hizo solar panels zile ziko na shida ziwe zimetolewa, wameweka new one, wameweka pump huko, na any leakage iko huko itengenezwe, kwa sababu so far the contractor has done 5 kilometers pipeline there on the ground, na there are several kiosks, kwa sababu that water is supposed to serve 10,000 households. Nĩ vala ene nzĩ meũweta ta meũtambũkaa mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ, na vala methĩĩtwe na mũnyao wa kĩtai kwa ilungu iasa. Awa tũtwĩe twĩ thĩna vyũ, vyũ mũno, nũndũ yu ta kwambĩĩa yu mwei ũũ twĩ, twĩw'a twĩngĩ vyũ. Yu andũ maendaa ũkoma mbũsĩnĩ meũluĩlya kĩw'ũ, na ti vakuvĩ. Ũsĩ ũla wĩ vakuvĩ yu ũendete ũng'ala vyũ. Wĩsĩthĩa mũndũ aondoka kwake akasyoka saa 5 kana o saa 7, na sometimes nũtonya ũthi wasyoka ũte kĩw'ũ, kwĩthĩa kĩluĩlisw'e kyathela. Kwoou, ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Sola isu syĩkũna ũkwĩthĩa siũkũna kĩw'ũ kĩanu, andũ mokwata kĩw'ũ kĩnini. Ta ũu amanyĩw'a masukulunĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ namo nĩmakwĩthĩawa na ĩvinda yũmũ kumana na mũo wa kĩw'ũ, vala yu maweta kũthayũũkw'a kwa mũradi ũũ ta ũunĩko mũnene kwoo, na vala kĩw'ũ kĩĩ kĩũnyaĩĩkĩswe ene nzĩ mbee wa 10,000. Sukulu waitũ wa Thitanĩ Girls nĩw'o wĩ vaa vakuvĩ, na nĩw'o tũũnengae kĩw'ũ kĩu. Kwanza syana vu sinyamaa ũnyamaa, mwalimũ akwĩsa kũmanza ma booster, maloli aa manene ma kĩw'ũ mamũetee kĩw'ũ nũndũ wa syana. Kwoou ithyĩ twĩ na thĩna mũno wa kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩu tũũtavw'a yu twĩ kĩkengĩva. Ithyĩ twĩw'a mũyo mũno. Saa ingĩ twĩthĩawa tũte na mbesa ithyĩ ta iveti, o na ti aveti, o na mĩsyĩ ndĩ na mbesa kwĩ yũa yĩ. Sukulu ĩla ĩ vakuvĩ nakwa nĩ ĩsu ya Kavainĩ. Ndĩ kĩw'ũ, na ĩna secondary, na syana ikomaa. Yu sietewe kĩw'ũ na loli, na matilamu. Yu asa kwanza ĩ sukulu kwaĩ ngarama mũnene, ĩĩvaa kĩw'ũ kĩte kĩanu. Nũndũ kĩetewe matilamu, kĩetwe kĩtĩkangĩte, ũkwĩa kyavika kĩla kĩtaĩlĩte. Kwoou kĩw'ũ kĩĩ kyavika ku kĩya kyatw'ĩka nesa vyũ kabisa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.